Nia aman mak hakiak nia iha gruta, ha'u fanu nia. Ha'u dehan sá, Azu, ó hadeer bá. Ha'u bá uma la lori buat ida, ha'u tenke ko'os. Oan hanesan osan-mean no rikusoin mundu nian. Tanba sei sai hanesan jerasaun kontinuadór husi família ida. Nu'udar inan-aman iha família ida, iha devér atu tau matan, fó domin no fó ksolok ba oan sira. Maibé oinsá bainhira jerasaun ne'e moris mai ho kondisaun defisiénsia? Júlio hanesan oan mane mesak husi tia Sofia no tiu Marcelino. Inan-aman ne'e nia hakarak atu haree oan ne'e bele la'o, bele halimar hanesan ho labarik sira seluk. Realidade, tia Sofia no tiu Marcelino labele sente ida-ne'e. Tanba husi bebé to'o agora, Júlio iha de'it nia mamá ho nia papá nia hiti. Família nu'udar lalatak husi Santísima Trindade. Família nu'udar prezente murak husi Na'i Maromak ba nia kriatura rasik hodi hala'o moris iha rai-klaran ne'e. Moris la iha família, sente moris ne'e funin-laek, tanba família hanesan fatin ida atu ema bele sadere an ba, atu hamaluk no hamahan an ba. Moris iha rai-klaran hanesan bainaka de'it, hanesan lilin ne'ebé lakan, maibé neineik ba neineik sei nabeen, no sei lakon nia naroman hodi hamosu nakukun. Tanba moris ne'e provizóriu, ema hotu presiza hala'o moris ne'e ho domin no haksolok, basá domin nu'udar forsa ida ba moris ne'e rasik. Domin fó esperansa ba moris, domin mós haforsa ema bainhira hasoru situasaun difisil, terus, susar no moras. Família sai sentru ba domin ne'ebé perfeitu, família mós nu'udar xave ba domin iha moris tomak, hodi sai forsa atu hasoru situasaun moruk no midar iha rai-klaran ne'e. Domin mós hanesan bee ne'ebé sulin, hodi fó matak malirin ba ema ho ai-horis ne'ebé namkari iha rai-klaran ne'e. Maibé bainhira la iha domin família nian, halo moris ne'e la kompletu, hanesan ai-funan ne'ebé namlaik, tanba la iha bee sulin ba abut, hodi hamoris, haburas no fó forsa atu kontinua hasoru moris be haraik ona iha rai-klaran ne'e. Iha mundu, ema hotu mai ho nia istória domin ne'ebé la hanesan. Domin husi família no domin husi ema seluk. Istória no kondisaun moris entre ema ida ho ema seluk mós la hanesan. Balun moris ho kondisaun ema la ho defisiénsia, no balun moris ho kondisaun ema ho defisiénsia. Bainhira ekipa GMN hasoru tia Sofia ho tiu Marcelino iha nia hela fatin aldeia Audian, suku Santa Cruz, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, ekipa GMN haree Júlio Salvador Dias toba de'it iha nia mamá nia hitin. Júlio Salvador Dias moris husi inan Sofia Angelina Sarmento no aman Marcelino Dias iha loron 30 fulan Maiu tinan 2012. Agora iha ona idade 10, hanesan oan mane mesak ne'ebé loron kalan nia mamá ho nia papá kous no hiti de'it tanba nia labele tuur, no labele la'o hanesan labarik sira seluk. Tia Sofia ho idade 40, kous nia oan mane, la to'o fulan 9 Júlio moris ona. Liuhusi dalan operasaun, nune'e nia enfrenta kondisaun defisiénsia, tuir diagnóstiku husi doutór sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Júlio hasoru moras saraf, tanba nia kakutak nakonu ho raan mean ne'ebé kahur ho raan mutin. Hanesan inan ida, nia esperansa ba nia oan mane mesak, hakarak Júlio nia prezensa iha mundu ne'e ho kondisaun fíziku di'ak, hanesan mós ema seluk. Maibé Na'i Maromak nia planu ema ida la hatene, tanba ema hotu moris tuir dalan Na'i Maromak nian. Maske kondisaun defisiénsia, maibé hanesan inan ida, nafatin sente haksolok ho prezensa murak ne'ebé Na'i Maromak fó ba nia. Júlio nia mamá ho matan-been hateten, durante Júlio sofre moras ne'e, halo nia mamá sente kolen, maibé hanesan inan ida ho fuan boot, ho domin luak wa'in, sempre kuidadu nafatin nia oan-mane ne'e, maske oan-mane ne'e labele tuur no labele la'o. Depois to'o ba tinan hira mak ne'e, tinan 4. Oh, ne'e piór liu, ne'e atu mate ona. Ne'e atu mate. Ami lori ba ospitál, labarik ne'e la sadar ona, iha ICU. Iha ICU, kuaze fulan ida resin iha ICU, mas labarik ne'e hanesan be, nia vida mak naruk duni. Loloos nia mate tiha ona. Loloos nia mate. Depois, ninia aman sarani ke ami lulik. Ami bolu, ami fó bensa tiha, ami bá kose mina sarani, ami dehan hanesan ne'e. Amu Uzino Lopes. Ami dehan hanesan ne'e, oh Sofia, ó tenke simu. Ne'ebé momentu ida-ne'e pas be. Konta isla iha. Nia isla iha tiha ona. Ba ospitál ne'e foti liman hotu ona. Ne'e ha'u halo hanesan ne'e, hiu husik ona ba. Mas ha'u la simu ida. Nia toba molik hela. Nia aman bá hakne'ak iha gruta, ha'u fanu nia. Ha'u dehan hanesan, Azu, ó hadeer bá. Ha'u bá uma la lori buat ida. Ha'u tenke ko'us. Ha'u dehan, aman, ha'u la lori buat ida ba uma, ha'u tenke ko'us hi'it pasta. Labarik hadeer. Labarik hadeer. Buat ida mós lae, ha'u lori kamiza cruz joven ne'e, mak ha'u taka nia. Taka nia, ha'u kumu tersu nia liman, nia hadeer. Nia hadeer. Ospitál. Depois doutór sira dehan hanesan ne'e, posa labarik nia inan ho aman ne'e fiar duni. Aman bá hakne'ak iha gruta ne'e, labarik la iha tiha ona ne'e. Isla iha tiha ona. Inan husi oan na'in ida ne'e haktuir, depois Júlio moris tiha, nia kontinua baixa iha sala emerjénsia iha Hospital Nasionál Guido Valadares to'o semana tolu, tanba isin manas maka'as, maske nune'e, tia Sofia ho tiu Marcelino nafatin akompaña nia oan-mane to'o tinan 4, maibé to'o tinan 4, Júlio nia kondisaun aumenta grave. Tia Sofia ne'e konta, momentu ne'ebá Júlio nia iis la iha tiha ona. Maibé tia Sofia ho nia kaben tiu Marcelino tau fiar metin ba Aman Maromak, liuhusi taka kamiza Cruz Joven no kumu tersu iha Júlio nia liman, ho Maromak nia iis, ikus mai Júlio bokan fila fali iha sala emerjénsia. Hafoin Júlio simu bensaun ka sakramentu batizmu, Júlio nia moras iha mudansa uitoan. Maibé, to'o fali fulan Maiu, kada tinan nia moras fila fali. Halo nia mamá ho nia papá sente preokupa loos, maibé nu'udar mahon ida ba oan sira nunka sura kolen. Triste. Kuandu moras. Moras ita araska. Ba han hemu ne'e difikuldade ladún iha. Mas ba nia moras ita araska. Depois, hela iha kos. Ne'e hanesan buat hotu ne'e la'ós ami, ha'u mak hanesan berusaha. Ne'e kondisaun araska. Araska. Buat hotu ne'e ha'u mak berusaha de'it maka ne'e. Maibé buat ida ne'e ita kaben ona tenke simu saida de'it. Osan la iha. Buat hotu osan. Buat hotu tenke osan. Ó lori tun lori sa'e tenke osan. Família kuandu tulun ema, tulun ema ne'ebé di'ak, la'ós tulun ema ne'ebé hanesan ne'e. Ho kondisaun no situasaun moruk ne'ebé Júlio ho nia inan-aman hasoru durante tinan 10, maibé sira nunka atu rende. Feto ho idade 51, ho matan-been, ho fuan triste haktuir, nia kontinua luta hasoru susar ida-ne'e. Ne'e lia katak ami ho Maromak de'it. Ha'u la rende. Ha'u la nunka rende buat ida-ne'e. Ha'u nu'udar inan, ha'u tenke forsa. Tenke forsa. Tenke forsa para simu. Ha'u nunka rende. Atu saida de'it hasoru ha'u-nia moris, ha'u nunka rende. Hahú husi Júlio moris mai to'o agora, sira hela de'it iha kos. Tia Sofia ho nia kaben tiu Marcelino sente todan tebes, bainhira haree nia oan-mane ne'e nia kondisaun la hanesan ho ema seluk ne'ebé ho idade hanesan ho nia. Ha'u hakarak nia tenke la'o. Bá han hemu ne'e difikuldade ladún iha. Mas ba nia moras dada rasik. Depois, hela iha kos. Ha'u dehan de'it araska. Mas nonook de'it. Ha'u sempre dehan, ha'u bele laiha buat hotu, ha'u hakarak nia ema atu di'ak. Ha'u-nia laran moras tanba osan la iha, ha'u hakarak ha'u-nia oan ne'e di'ak. Ha'u bele uma laran ne'e mamuk tanba laiha buat ida, ha'u hakarak nia di'ak de'it. Ha'u nunka hanoin de'it buat atu iha. Buat iha ha'u la iha, ita mak buka. Ha'u sempre asiste jeme. Ada koitadu, ida-ne'e mak nia di'ak, nia desde araska, tantu mai hanesan. La'o bá la'o mai di'ak, nia sei araska, ha'u sempre dehan Azu, ó haree ne'ebá amá. Ó haree ne'ebá apá. Labarik ne'e tuur atensaun amá, ó haree took ne'ebá. Ema ne'ebá la'o bá la'o mai di'ak hela mós araska. Tantu mai hanesan ita. Ho meius oioin, tia Sofia ho tiu Marcelino halo ona, no sira mós esforsu lori duni sira-nia oan-mane nia kondisaun ne'e ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu rejistu ba subsídiu ema ho defisiénsia nian, maibé Júlio nia tinan seidauk to'o tinan 17, nune'e nia seidauk bele hetan ninia direitu ba subsídiu. Ba sira dehan katak to'o 17 anos. Ne'e bainhira 17 anos. Se karik nia vida Maromak bolu tiha ne'e la iha ona to. 17 anos bainhira. Ami rasik mak bá, be ami xefe bairru mós bá. Bá de'it to'o 17. Ne'e ami nunka la iha. Ami dehan husik ona bá, ki'ik ne'e ha'u fó han bele hela. Júlio halo tratamentu terapia ikus iha tinan 2019, durante tinan ida iha klínika privadu Xina nian, dala wa'in la aguenta terapia, maibé ikus mai, Júlio sente iha mudansa. No bele ko'alia maske ho liafuan ida, hodi husu buat ruma, buat seluk ne'ebé Júlio espresa liuhusi ninia hamnasa. Ho nia sentimentu deskreve buat ruma ne'ebé nia hakarak. Hahán ne'ebé durante ne'e Júlio konsumu mak sasoro, maibé hafoin terapia, Júlio bele han ona etu, inklui hahán sira seluk tuir nia hakarak. Ba tia Sofia ho nia kaben tiu Marcelino, sira-nia oan ne'e hanesan milagre ida ne'ebé sira hetan liuhusi ema ne'ebé hale'u sira. Dala wa'in iha situasaun moruk ka difisil nia laran, maibé ho fiar ne'ebé sira iha, sempre hetan tulun. Ha'u-nia oan ne'e, ita bele kura nia, nia di'ak ita lori ba Xina bá. Lori bá ha'u-nia oan fó ita ko'alia ami-nia estadu Timor, ita lori de'it. Sai ita-boot nia atan la buat ida. Naran katak nia di'ak. Xina ne'e lakohi. Ha'u hakarak nia atu di'ak de'it. Ala, ai nia ha'u bá di'ak hela, di'ak hela. Tanba ita-nia oan ba rai ne'ebé nia sempre hanoin inan-aman. Ha'u hakarak nia di'ak de'it. Ha'u la hanoin ha'u fó ba naran katak nia sai atan la buat nia la'o to. Daripada ha'u kous hanesan ne'e. Ha'u la hanoin ba osan ne'e. Ha'u hakarak nia tenke la'o. Tiu Marcelino nu'udar aman haktuir, nia ho nia kaben tia Sofia sempre fahe tempu hodi halo servisu uma laran no haree sira-nia oan mane mesak ne'e. Kona-ba atividade uma laran ha'u-nian. Ha'u-nian. Ne'e mak hanesan imi-nia alin nia kondisaun hanesan ne'ebé servisu feto nian mane nian ha'u mak kaer hotu. Dala ruma hanesan be parak liu ne'e fase nia roupa. Nia roupa ne'e ka hanesan nia uza balu ba kakorok, nia han, nia hemu susubeen, ka hemu bee ruma. Depois be, saida ka, hanesan fase bikan sira-ne'e, nia bikan ne'e ka nia han bikan haat ka lima ne'e hanesan. Loron ida fase dala tolu dala haat, kalan ha'u fase tu. Depois nia roupa, nia mean, ami-nian, dala ruma tuku 2 mak foin toba, tuku 3, ne'ebé hanesan remata tiha servisu ne'e, hanesan be fase bikan, hamoos uma laran, haree sasán, fa'an sasán sira daudaun ne'e, depois sasán balu ke menus, ha'u bá hola, bá lori mai tiha, depois be, depois ha'u sei haree fali labarik, nia amá fó han fali. Ha'u fó han labarik, depois ami rua troka malu. Nia masa kolek liu, ha'u troka. Maske ho kondisaun ida hanesan ne'e, maibé Maromak hatudu buat ida ne'ebé úniku ba Júlio, liuhusi hatudu nia jestu ba tia Sofia no tiu Marcelino atu iha loron domingu lori Júlio ba iha igreja hodi asiste misa. Fila fali mai haree labarik, dala ruma ami-nia oan kondisaun hanesan moras. Ospitál ne'e ku'us. Kalan ami na'in-tolu bá mesak de'it mane. Ku'us de'it, labarik joven balu iha ne'e, balu kalan la bá mai hetan. Entaun sira la akompaña ami bá. Ku'us tesik nakukun ne'e, tanba ne'e besik. Maibé ema hanesan ami bá moris dook, ho ki'ik oan, oan hanesan ne'e. Dook ospitál, depois kareta tan ne'e araska. Ita sente todan, mas pasiénsia tanba hakarak lakohi buat hanesan iha ita-nia moris Maromak fó mai hanesan ne'e ona. Ita tan agradese, obrigadu ba Aman Maromak. Tanba be, maske hanesan ne'e mós, ami sente hanesan kmaan. Maibé ema seluk mai ko'alia fali, sira dehan katak ba sira todan. Ami lae. Bainhira bá igreja ami bá, ema sira seluk mai hanesan imi hanesan be, ema na'in-rua ne'e. Sira la'o ba igreja mós hanesan buat ida la kait. Nia amá bele bá nian, nia mai, nia amá fila mai, bá, baibain. Domingu ami tenke bá, tanba domingu ami la falta, tanba labarik nia hakarak kaer. Tanba uluk tama ICU la loos dehan lae. Se Maromak mak salva rasik. Aleinde kadeira roda ne'ebé família ne'e husu, família ne'e mós husu ba parte kompetente, karik bele fó netik mahon ba sira, atu sira hela bá. Tanba durante tinan naruk ona, família ne'e hela de'it iha kos, hodi buka moris liuhusi negósiu ki'ik balun ne'ebé sira halo iha tempu naruk nia laran ona. Kuandu hanoin kona fatin ema nian ne'e, hanesan be, araska. Só fatin ne'e ita-nia rasik ba be, sede di'ak, ne'e ita rona ita-nia maluk ruma, ida rua mai hela, sei bele ajuda ita-nia liman haree be. Agora ita hela hanesan ne'ebé hanesan be. Ami ha'u-nia hanoin ne'e, labarik tinan ba oin. Buat ne'ebé atu planu ba oin atu halo. Ita atu halo buat ida atu kmaan só ita-nia fatin rasik iha. Agora tinan 10 ona. Ne'e tinan 10 ona ba oin kan tinan aumenta, aumenta. Ne'e hanesan buat ida ami ne'e la kmaan hanesan. Todan hanesan aumenta, aumenta. Hanesan, ida hanesan ne'e ba oin todan. Saida mak atu halo. Hanesan buat ita atu halo ba oin hanesan be, ba meius para buat ne'e kmaan. Presiza ita-nia fatin rasik iha. Hanesan fatin rasik iha. Ne'ebé ami ezije fatin, ba fatin ami presiza liu. Maibé hanesan fatin, alin sira mai entrevista mak ko'alia, la'ós sira husu alin sira fatin. Tuir informasaun Estadu nia rai la iha. Dehan katak ita rasik rai iha, ita kbiit la to'o. Ita husu ajuda ba Estadu, Estadu bele ajuda. Ne'ebé ha'u nafatin ko'alia liafuan dehan katak fatin ne'e ami presiza liu. Ba ha'u, ha'u-nia feto ha'u-nia oan. Tanba ema haree fatin ne'e, ema hanoin dehan, fatin ne'e ema nian. Tinan 10, imi kalkula tu, tinan 10 100 dolar. Hori tinan 10, osan hira. Tinan 10 tomak 100 dolar. Ne'ebé tinan tomak ida-ne'e hira, hamutuk tinan 10 ne'e osan hira. Padre Mozinho Lopes, hanesan Júlio Salvador Dias nia aman sarani hateten, Padre Mozinho hahú koñese tia Sofia ne'e iha momentu tempu referendu tinan 1999, bainhira tia Sofia seidauk forma uma-kain, tanba momentu ne'ebá tia Sofia hela iha Lecidere. Molok ha'u bá Roma iha 2000, Sofia ne'e dehan, kuandu nia iha oan karik, nia husu ha'u para bele sarani nia oan. Ha'u aseita de'it, ha'u dehan basta katak ó la'o loos, ha'u hakarak. Fila husi Roma iha 2003, no 2004, ha'u konsege hasoru fali Sofia ho ninia família, no nia husu duni ha'u atu sarani labarik, altura ne'e ha'u iha reitór ona semináriu, iha semináriu Balide. Nune'e maka ha'u sarani, depois oinsá ha'u hakarak simu labarik ne'ebé ho kondisaun hanesan ne'e, ninia oan Júlio ne'e, saida, aleijadu, sofre iha família, ne'ebé tau matan ba nia. Ha'u sente saida atu sarani labarik, atu tau bee batizmu ba nia, ha'u haksolok. Primeiru ha'u haksolok haree labarik sira ne'ebé ha'u bele tulun pelumenus. Tanba ha'u dezde uluk ha'u sei joven mós ha'u kompaixonadu boot ba labarik ki'ikoan sira. Nune'e ha'u aseita kedas atu sarani labarik. Iha altura sarani ha'u hanoin Jesus Kristu nia liafuan iha Mateus kapítulu 19, ka Marcos nia paralelu kapítulu 14, ou kapítulu 10, 14. Ne'e Jesus dehan husik labarik sira mai besik ha'u. No la'ós ne'e de'it, nia dehan imi keta satan, keta impede fali labarik sira. Ne'e liafuan ne'e forte tebetebes mai ita atu oinsá ita eleva ita-nia oan sira. Satan sira ne'ebé maka vulneravel liu, sira ne'ebé terus liu. Ne'e mak ha'u hakarak sarani labarik ne'e. No depois ha'u dehan ba inan, prontu atu terus hamutuk ho labarik, iha pasiénsia atu haree labarik ne'e. Ha'u espera ema ruma lolo liman ba labarik sira hanesan ne'e, hanesan Júlio ne'e. No sira barak loos iha Timor-Leste. Ha'u rasik haree tau matan ba labarik lubuk ida to'o momentu ida-ne'e. Ne'ebé reza ba sira, no ha'u konfia katak Maromak ninia mizerikórdia, ninia laran-luak, kona mós ema sira ne'ebé hakarak tulun labarik sira ne'ebé sai ita-nia futuru. Jorge do Carmo hanesan padriñu kazamentu ba tia Sofia no tiu Marcelino hateten, nia deside sai aman sarani ba kazál rua ne'e, tanba nia haree ba família nia moris ne'ebé ho kbiit natoon, no nia mós sente katak ajuda ema seluk di'ak mós ba nia família. Depois ha'u hatete ba madre sira, bispu, momentu ne'e Dom Basílio ne'e sei moris. Tanba Dom Basílio mai komu amigu di'ak ho ha'u, mai ne'e ha'u mós lori Dom Basílio ba ko'alia ho Sofia, fó uitoan morál ba sira, fó forsa ba sira para sira moris ne'e bele ho situasaun ne'ebé di'ak. Depois, hanesan ne'e ha'u sempre ajuda, hanesan ko'alia, fó morál ba sira, suporta sira. Depois ha'u-nia kaben sira mós kuandu mai, ha'u-nia sobriñu, ha'u-nia oan sira mai, ha'u-nia bei-oan sira mai mós sempre ba halimar ho Ju ne'e. Depois ha'u mós loroloron ha'u sempre ba ko'alia ho sira, hamaus labarik ne'e para nia bele kontente ne'e. Tanba nia ho defisiente ne'e, nia presiza ita-nia kariñu, ita-nia amor ba nia. Depois sira hela-hela to'o sira na'in-rua ha'u dehan ba sira imi tenke realiza tiha imi-nia kazamentu, imi-nia ka, depois sira husu duni ha'u, ha'u-nia kaben maka sai padriñu ba sira. Aman sarani husi tia Sofia no tiu Marcelino mós reforsa tan katak, husi nia haree no nia apoiu durante ne'ebé nia halo ba família ne'e, família ne'e presiza loos mahon permanente ba sira hodi hamahan an ba. Maibé sira iha osan, ha'u hatene sira iha osan. Tanba sira mós ema ida ke além ho sira-nia oan defisiente ne'e, sira buka osan. I sira hatete ba ha'u dehan, padriñu buka took rai ida, ami sosa, padriñu ajuda ami halo uma, dehan di'ak, la iha problema. I ha'u prontu sempre, prontu para atu ajuda ema. Ajuda ho tuir ha'u-nia kapasidade. Ha'u la ajuda tuir buat ne'ebé boot liu. Maibé uitoan ha'u sempre fó. Agora ha'u sei be ko'alia ho ha'u-nia kaben. Ho ha'u-nia kaben liur hela, ha'u-nia oan sira liur hela. Sira fila mai, ami tuur hamutuk, ami ko'alia, ami buka took meius para atu ajuda sira. Lisaun husi istória ne'e hanorin mai ita katak, buat ne'ebé ita hetan tenke fahe mós ba ema ne'ebé kbiit natoon, bainhira ó ajuda ema seluk ho fuan no laran, loron ida Nai Maromak sei hatudu nia grasa liuhusi ema seluk. Durante tinan sanulu nia laran, tia Sofia ho tiu Marcelino nunka atu dehan no hatudu sira kolan iha baruk. Maibé sira pasiénsia nafatin hodi haree sira na'in-rua nia oan mane mesak nia kresimentu. Ho pasiénsia, esperansa no fiar iha Maromak katak loron ida sira sei hetan milagre hodi sira-nia oan ne'e bele hetan isin-di'ak. Sofrimentu ne'ebé sira hetan ho kbiit ne'ebé natoon, sira mós tau esperansa ba parte sosiál karik bele fó netik kadeira roda ba Júlio. Ida-ne'e mak esperansa no lian husi ema ne'ebé kbiit natoon. Ekipa kobertura, GMN.